Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer nawq-eu dawq-anr ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davle-eu ma. Nawr gaq-eu jeq bifnaeq lar, ngaq naeq-aer nawr canghae naeqlar, lamtsaf tae-awr sheuqghae lar. Miqyaer-anr cantae le ma, ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma. Miqyaer-anr cantae le ma, ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr loq-eu lof-aer nawr ngaq zmq ghae yawq. Nawq-euq ghoe gaq-eu jeq bi tsaf gar. Miqyaer nawq-eu dawq-anr ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davle-eu ma. Nawr gaq-eu jeq bifnaeq lar, ngaq naeq-aer nawr canghae naeqlar, lamtsaf tae-awr sheuqghae lar. Miqyaer-anr cantae le ma, ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma. Miqyaer-anr cantae le ma, ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr loq-eu lof-aer nawr ngaq zmq ghae yawq. Nawq-euq ghoe gaq-eu jeq bi tsaf gar. Miqyaer-anr cantae Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-euq dawqkawq-aq, nuikhanr shir shir-aer yawdaef daef-awq laer aer-eu garkawv mae. Jeular-euq armir-anr bidov lof-aer, nymq-mr khawf parbi dovlar-awr, aqyuif aqnyir deuq naeq-aer tanqjoe lar ma de. Nawr yawqjawr navluf narhaq luf-eu lof-aer, nymq-mr khawf narhaq hawsher. Miqyaer-euq guiqlanq yanya taef-a. Mrnar yadzaq, khawfnar yadawr-eu lof-aer, dzawgeuf-eu maqcaevler-eu tsawrhaq siqlar ganrlar, bymrlar, byaevlar nyalar-awr, Miqyaer-euq guiqlanq yanya taef-a de. Nymq-mr nuikhanr shir shir-aer yawdaef daef-awq laer aer-eu garkawv maqjaw minav-aer, Miqyaer nae pyaeqdov naeqlaf-euq garkawv aqmaeq jawr haw kar-eu. Nymq-mr tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqjeq nae paftawf taq-eu gar Miqyaer aqdui-anr pyaeqnaeq laf-eu nga. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 1 hawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yashir mae laer Miqyaer nae yarkhaq darcaev taq-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, maqpar yadaq-a. Yeqsur Kali-anr ghoe-awr jan nar, Yeqsur Kali lafkhoer anr-eu saflar-anr bidaef lar-eu Yawsanr Miqyaer-euq yanr nae aqdui-anr pyaeqnaeq laf-eu mae. Aqjeq nae paftawf taq-eu gar pyaeqnaeq laf-eu ta. Iqbax-euq yanr hawr-eu shir-eu yanr nae aqdui-anr paftawf taq-eu gar pyaeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax-euq yanr hawr-eu shir-eu yanr nae aqdui-anr paftawf taq-euq Miqyaer aqdui-anr aqmyan pyaeqnaeq laf-eu ta. Aqdui aqyawf-anr ghoe-awr kharjan lar ngae nan nae pyaeqnaeq laf mae. Aerkhawf, aqyawf-anr maqghoe maqjan-eu deuq-aq, iqnan keuvni iqbax-euq yanr hawr-eu shir-eu yanr nae paftawf taq-a siq. Nawr Yeqsur-anr siqnya lar-awr, Yeqsur-anr ghoelar janlar ngae nan maqngeur nar, Miqyaer nawq-anr maqpyaeqnaeq laf-a. Aqduimaf Yeqsur-anr janlar ngae nan, Miqyaer aqduimaf-anr iqbax nae paftawf taq-eu smrcav ceuvpuir naeqlaf-awr pyaeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Yeqsur-anr janlar ghaq ma laq? Tov-aer mar-iq, Miqyaer nawq-anr iqbax smrcav puirnaeq laf mae. Aerkhawf, ngar Yeqsur-anr maqjan-a siq laer ngeur nar, iqbax-euq smrcav daqluf-a siq. Iqbax-euq baoq hawr-eu shir-eu baoq-anr ghaqler-eu Miqyaer-euq baoq jav khawf, nawr maqjan nar daqluf-a siq. Teubaqda nae aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, Yeqsur-anr yaghoe, Yeqsur-anr yajan mae. Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, paftawf taq-eu gar maqpar yadaq mae. Yeqsur lafkhoer jawr-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar khawf maqpar yadaq mae. Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq yashir khawfni, yarkhaq dar gar maqpar yadaq mae. Buq-ir law-ir mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr maqjan nar, maqjan-eu deuq-aq, yawqghaq navluf-anr iqbax nae paftawf taqluf-a siq. Paftawf taq nar, aqjeq par janrnya nmr? Maqluv maqlav nya-eu beu tawr. Teumirnae, tiqjeq-iq maqjanr nya-eu baqdanae, iqbax kharmr-eu tsawrhaq iqbax nae paftawf taq-eu mirnae, maqnoeq pov maqnoeq parlar nar, shirtaq-euq mae. Lormav yawhuiq 1 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, iqbax kharmr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer maqkhawf nanr-a. Miqyaer nuima paer-eu mae. Aerkhawf, nawmaf Yeqsur-anr janlar-euq taf nar, Miqyaer nuima paer-eu jeq maqpar jav mae. Nawmaf noeqpov noeqpar lar-awr, Yeqsur-anr jan-eu jeq baqdanae, Miqyaer iqbax-euq smrcav puirnaeq laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Yeqsur-anr jan ma laq? Jan nar, nawr Yeqsur-euq lafkhoer jawrluf mae. Nawr Yeqsur lafkhoer jawr-eu mirnae, Yeqsur nawq-anr kakhof naeqlaf mae. Nymq-mr Sanqpaq Yeqsur nawq-euq lafkhoer jawrluf mae. Nymq-mr Aqda Miqyaer nawq-anr hawngae, Sanqpaq Yeqsur-anr lof-aer mawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof-eu jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer taef-aer jav mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 12 lafkhoer, yanr nyiq jeq anr gar yamawr-eu ma. Tiqjeq-aq, iqbax-euq yanr mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq yanr mae. Iqbax-euq yanr-aq, mrbanq-eu mirnae saflar paw yashir mae. Teumirnae yanr teu-aq, yanrcav paf-eu jeq mae. Yanr nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq yanr mae. Miqyaer-euq yanr-aq, pyaeq-eu yanr mae. Yeqsur-anr khar ghoe kharjan lar-euq tsawrhaq deuq-anr saflar paw daefzir yawshuif bif-awr, mqmaq maqbyav zarzir bidaef-eu yanr mae. Teumirnae, Yeqsur-euq yanr-aq, iqbax mrbanq mrlaeq-eu jeq lafkhoer nae pyaeqdov naeqlaf-eu yanr mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax baqdanae shir-eu jeq nae daef-eu saflar-anr paftawf taq-euq mae. Teugar ceuvpuiv-awr pyaeqnaeq laf nya-eu ghaq Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq taef mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, ngar tiqjeq narhaq ma. Nawr caerpyur kof puq shardawv taq-euq paeqyeu bafhaw ma lor. Bafhaw sher. Arnavni kan nya. Nawr sharnoeq nar, iqbax-euq khavbaev hawr-eu caerpyur kof puq shaev-anr taq-euq teu aqgeu jeq kan dzaeq-eu laer noeq nya. Iqbax-euq khavbaev laq, caerpyur paeqyeu laq, iqbax-euq khavbaev kan dzaeq mae. Tov-aer mar-iq, aqjox-aer siqlar la? Tiqjeq-iq maqya mawr, tiqjeq maqjav-eu bawrtawr tae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ngar aer shaw naeq ma de. Iqbax-euq khavbaev teunav maqtser kan mae. Nawq-anr siqlar mir-a laq? Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, iqbax khavbaev yawkan piluf mae. Maqmawr lar khawf piluf mae. Aqjox-aer piluf ta. Narhaq sher. Iqbax-euq khavbaev yawkan-aq, yasaq yayanq-eu, yanar yagawr-eu, yashir-eu, shir-awr saflar ghawrmawr siqbuir lanma-anr yapuf ir-eu, heudeuq-aq, iqbax-euq khavbaev mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax baqdanae mae. Aqduimaf Yeqsur-anr maqjan ngae, shir-eu yanr piluf khawf, Yeqsur nae aqdui gharduq daef-eu yanr pipar naeqlaf-euq mae. Tov-aer mar-iq, nymq-mr nawr shir-eu yanr pijae-awr, daef-eu yanr pipar mawf mir-a lor. Khavbaev yawpyar-aq, Yeqsur-euq yanr mae. Yeqsur-euq khavbaev yawpyar-aq, aqjeq-a? Narhaq sher. Laqkhaq caer-eu jeq ya-awr, caerdaev-euq maqbaw, nuisar of-eu jeq ya-awr, ghofdaev-euq maqbaw uqtaf, saflar yir yawshuif ya-awr, maqshir ni mqmaq maqbyav yarzir yadaef yajawr-eu mae. Aerkhawf, aqdui-euq iqbax khavbaev aqdui aqyawf-anr ciqpi naeq nar, Yeqsur aqyawf-euq khavbaev yawpyar yawtsaq yawdawr-euq khavbaev, daefzir yawshuif-eu khavbaev, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu khavbaev, aqyawf aqdui-anr bipi naeqlaf-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, Yeqsur Kali lafkhoer saflar-anr bidaef lar-eu Yawsanr Miqyaer-euq yanr-aq, iqbax-euq yanr lafkhoer khawf, shir-eu yanr lafkhoer aqdui-anr pyaeqdov naeqlaf-eu mae. Teumirnae, aqdui Yeqsur Kali lafkhoer jawr-eu nar, iqbax khavbaev yawkan maqpar yapir-eu mirnae, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq byan-eu lafkhoer nuikhanr shir shir-aer yawdaef daef-eu garkawv maeqnaeq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq-anr aqdir nuikhanr shir nar, jirjeuq yawjeuq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui mirtsaq khoertav daefle ngae tiqjeq maqanr ni nermyawvni daefle-eu mae. Teugar durni, aqdui shir-awr mirtsaq heu-anr nae dov-ir ngae khawf, tiqjeq-iq maqyur ghae lef nya-a. Khoermirnae, dzaqdzaq dawrdawr hawr-eu dm ghaq dmlmr jav nar, aqdui nuikhanr shir ma. Nuikhanr maqshir-eu tsawrhaq ghaqnaq maqya naq-a. Heumyav maqtser jav-awr heu taef-aer maqngeur-eu, heujeq khoerjeq javlaw nmr-aq laer noeq-awr, heugar maqngeur-eu yawqgar yawq janr nmr-aq, ghaqdzaeq taef-a laer noeq-eu uqtaf, heughaq naeq-aer maqngeur-eu khoerghaq naeq-aer jawrlaw nmr-aq, muiqdzaeq paq laer noeqnoeq-aer, nuinoeq nuima nuisar maqya-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawdaef daef-eu heu lafkhoer, aqjeq-anr aqjox-aer nuikhanr shirkhar ya-eu ta. 1 Petruv yawhuiq 4 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, Arhu nawmaf khawf, lawrkiq yaq mr-eu lof-aer mr-euq mae. Teungae nawmaf khawf, maqmr maqshar paq-aer ghae-eu jeq mr-eu shar-euq mae. Shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov geuf-eu aqgaf jav uir dawryaef-eu maqtsaq maqdawr-eu jeq-aer bawq-iq ghae-eu, ardzaeq dzaqdzeur dawrdzeur-eu khoerdeuq mr khawr-eu uqtaf, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu maqtsaq-eu khawf tanqhaw-euq mae. Arhuba maqmr paq-aer ghae-eu jeq mr-euq taef-aer khawf ghaq mae. Teudeuq-aq, iqbax-euq khavbaev yawkanr pyeuf-eu mae. Teudeuq taqpar pi. Byaerdzae-awr, Yeqsur-euq khavbaev yawpyar pi-awq. Yeqsur-anr yamawr-eu mirnae nuikhanr shir-awq. Yorhaq yawhuiq 14, yawnyir 8 hawr-eu 9 lafkhoer aer-eu, Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, aqyawf-euq zaqlanr Pirlirpuv laer kur-eu ghaq Yeqsur-anr aernaeq-eu, Sanqpaq-or, ngamaf-anr Aqda Miqyaer bimawr laf-awq. Bimawr laf nar, nuikhanr shir ma laer aer gar, Yeqsur aernaeq-eu, Ngar nawmaf naeq-aer heumyanni jawr taf laf-euq khawf, nawmaf ngaq-anr maqsiq nya te siq lor. Ngaq-anr mawr-eu ghaq Aqda Miqyaer-anr mawr-eu mae. Ngaq-anr Aqda Miqyaer bimawr laf laer aqjeq mirnae aer te laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr javluf luf mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 12, yawnyir 9 lafkhoer Pawrluv heulof-aer aertaq-euq mae. Ghaq baq-eu tsanr ngaq-euq baoq byanlar taef-a laer aernaeq laf-euq mae. Khoermirnae, Kali-euq baoq ngaq-anr aqmyanluf joersmr luf mae. Ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lof taef-a laer aernaeq laf-euq mae. Yawqha-euq saqlaq hawr-eu yawsanr lof-aer daq-eu tsaq taef-a. Sanqpaq Yeqsur-aq, Miqyaer khawf pyeuf, saqlaq khawf pyeuf-eu, aqyawf-euq ghawrmawr shiqshaq jir pile-awr, mirtsaq khoertav jav-eu shaqzanq yawqjeq navluf-anr daq-eu mae. Teumirnae, aqdui khawf yawqjeq navluf-anr daq-eu tsaq mae. Zaqlanr-aq, yawqha-euq saqlaq lof-aer daq-eu tsaq taef-a. Zaqkhav khawf, yawqha-euq yawsanr lof-aer daq-eu tsaq mae laer, Maqtaeq yawhuiq 10, yawnyir 25 lafkhoer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha ya-awr yawqha jav-eu gar nuikhanr shir-awq. Pyur mawf-eu nuima taef-aer anr-awr yawdaef taqdaef. Nawmaf armyav jav nar, khoermyav ni-anr nuikhanr shir-awq. Heqbyaer yawhuiq 13, yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar, ngar nawmaf-anr tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir, tiqjawr-iq maqbyaerdzae laer Miqyaer aertaq-euq mae. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer-aq, ngaq-anr ngaeqghae-eu ghaq mae. Ngar tiqjeq-anr-iq guvkhar maqya. Tsawrhaqzaq ngaq-anr aqjeq janlar nya-eu laer, aqdui nuima khaqduq ni ghae-eu lafkhoer aernya taef-a. Nishawq-eu gharduq iqnan nae khanq taqlanr. Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhu pov-awq. Khoertaf nar, nawmaf kharmawf kharlof-eu jeq aqyawf nawmaf-anr biflaf taef-a. Khoermirnae, nishawq-eu gharduq iqnan nae khanq taqlanr. Nishawq gharduq nishawq, iqnan gharduq iqnan khanqlanr khar ya taef-a. Khanqlanr-eu jeq-aq, tiqnan gharduq tiqnan javluf taef-a laer, Maqtaeq yawhuiq 6, yawnyir 33 hawr-eu 34 lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 4, yawnyir 11 hawr-eu 12 lafkhoer, Pawrluv aer-eu, Ngar aqgeu jeq-anr yatanq puq khawf, khoer-euq lafkhoer nuikhanr shirni siqnya lar-euq ma. Irsaq saqdui dui-eu jeq-anr maqaer, smrmuiq smrbaw-eu jeq-anr maqaer, ngar kamq coe lar-euq ma. Jaqlof dawrlof-eu jeq-anr maqaer, maef-eu shuf-eu jeq-anr maqaer, baw-eu ya-eu jeq-anr maqaer, irsaq irtaw jeq-anr maqaer, ngar heudeuq-anr aqjox-aer daqpaq nga laer yawqjeq navluf-anr siqnya lar-euq ma. Teumirnae, ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu ghaq-anr ghoeghoe ngar yawqjeq navluf mrnya sharnya ma. Aerkhawf, ngar shaqdui yanqdui dui-eu jeq-anr yadaq ngae, nawmaf cawqcawq naeqlaf-eu mirnae muiqdui dui mir-a laer Pawrluv aer-eu mae. Tsawrhaqzaq nuima-anr marpaef paef-eu Yeqsur-euq lafyaq nae taef-aer pawqtsoeq tsoeq nya mae. Kali nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, nawmaf yawshaef khanqsaer khoer-anr noeqtmq kharya mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 1 yawnyir 27 lafkhoer Pawrluv aer-eu, aqcawq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq yaftaq-euq heujeq, yawshaef khanqsaer arnavni huiq arnavni muiq-eu garkawv, Kalizaq-anr bisiq ni Miqyaer mawf-eu mae. Yaftaq-euq khoer-aq, Kali nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, nawmaf yawshaef khanqsaer khoer-anr yani noeqtmq kharya-eu mae laer aer-eu mae. Ngamaf aqyawfmaf-euq garkawv dawqmaeq maeq-eu ma. Aqjox-aer ghae-awr tsawrhaq yawqghaq navluf, Kali lafkhoer tsawrkhav khavlar-awr, ngamaf aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anaeq nyani yanr-awq laer, ngamaf tsawrhaq yawqghaq navluf-anr aernaeq-eu uqtaf, yasiq tsawrganr dawqtawvluf ymq ymq-aer maeqnaeq tsovnaeq luf-eu ma. Khoer-euq gharduq ngar laejae duidui luf ma. Kali ngaq-anr baoq biflaf-awr, aqyawf ngaq-euq lafkhoer gar mrtaer taeqluf-eu lof-aer, ngar khawf laejae duidui-eu ma laer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Aqjeq-euq garkawv deuq yagaq te. Tiqjeq-aq, Miqyaer nae pyaeqdov naeqlaf-eu garkawv mae. Miqyaer aqdui-anr aqjeq-euq lafkhoer nae pyaeqdov naeqlaf ta. Iqbax smrcav nae paftawf taq-eu gar puirpyaeq naeqlaf-euq mae. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr pyaeqnaeq laf mae. Aqyawf-anr kharjan kharghoe-eu deuq-anr pyaeqnaeq mae. Aqyawf-anr maqghoe maqjan-eu deuq aqjox-aer nga. Yeqsur-anr maqghoe maqjan-eu deuq iqbax nae paftawf taq-eu smrcav daqluf-a siq. Aqyawf-anr janlar ghoelar ngae nan maqngeur nar, Yeqsur iqbax maqpyaeq naeq nya-a. Iqbax smrcav maqpuir naeq nya-a. Teumirnae nawr kharghoe kharjan ngae nan pyaeqnaeq laf mae. Yeqsur-anr maqghoe maqjan lar-euq nmr kaq keuvni, kanrshuir ni ghae-eu iqbax khavbaev pitaq-awr, iqbax smrcav daqluf mae. Teumirnae Yeqsur-anr maqjan nar, shir-awr saflar dav-euq shiqbuir lanma-anr yapuf ir-eu mae. Aqdui-euq lafkhoer yanr nyiq jeq anr mae. Tiqjeq-aq, iqbax-euq yanr, nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq yanr mae. Yanr tiqjeq-aq, mrbanq-eu mirnae saflar yashir-eu mae. Aerkhawf, yanr nyiq jeq tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr-euq yanr, Miqyaer-euq yanr mae. Saflar yadaef-eu yanr mae. Miqyaer-euq yanr-aq, pyaeqnaeq-eu yanr mae. Teumirnae Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq iqbax lafkhoer nae pyaeqnaeq ghaq-euq mirnae, nuikhanr shirshir-aer yawdaef daef-awq laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae nuikhanr yashir ta laer aernar, laqkhaq caer daef-euq maqjir, nuisar of daef-euq maqjir ni, saflar yadaef yajawr-eu arkhof arlav jir-euq maqbaw ni, yazir yadaef yajawr-eu jeq ya-eu mae. Teumirnae Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq nymq-mr daef ngae nae noeqtmq-eu jeq yaghaq taq-eu mae. Maqzif maqbeu mirheu-anr aqdui jawr-eu zir-anr, shaqzanq noeqshaq ghawqmya jeq-anr yamawr-eu khawfni, nuima taqcawq ghaq maqbaq ni zifdan ni uvtawq. Tiqnan keuv nar ghaq nar ya nar mae. Mqjeq jalaer aqdui khoertav keuvle ngae tiqjawr, maqnoeq shaqni ghaq yur-awr, Yeqsur nawr dawqpae jawr-awq. Tiqnan keuv nar heu dawqtawv aqdui yadzeur ir mae. Or-eu lafkhoer zifdan ni cantawq. Zifzif-awr ngae Yeqsur maeqshi yale keuv ngae nawr, sarjax zif-eu zaqkhav-anr laer kur-awr, shaqzanq myavbi kuq pyur dawqtawv yawshuif dzae mae. Mirtsaq heu-anr ghawq-ir ngae tiqnan, maqnyoeq ir-eu shuir uqkhov aqdui gharduq jav-awr, muiq-eu paerkhanq par pyur par shawr, Yeqsur nae laeqhmq taq. Oe-eu lafsawq, muiq-eu lafsawq, aqdir marza mae. Or-eu lafkhoer zifdan ni mqtawq. Yawshir dzaeq nae mirtsaq heu-anr ghawq-ir ngae tiqnan, mirtsaq heu-anr ghawq-ir ngae tiqnan. Miqyaer nawq-euq dawq-anr ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davlef-eu ma. Nawr gaq-eu jeq bifnaeq lar, ngaq naeq-aer nawr can ghae naeqlar, lamtsaf tae-awr sheuqghae lar. Miqyaer-anr canr tae le ma. Ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Gar